progress in technology not only provides living conveniences to urban population, it can also help save lives of the poor in remote areas. Most of the 6,000 kilometers of border areas in 31 out of 77 provinces of Thailand is mountainous forest terrain, difficult to travel. Approximately 22 million people reside along the 5,820 kilometers of Thailand borders, of which 400,000 are of 19 ethnic subgroups, such as Karen, Akha, Lisaw, and Hmong. Most are poor with limited information. Mae Hong Son province has the lowest Human Achievement Index, HAI. People living in the border areas confront many health problems, especially malaria. Khi đó ở dưới đu chưa dầu khi chỉ là cha rè, đó là người cao tàu khi ta chỉ từ ta ở rau. Nó bấm mà bị bắt say mà là đấy, nghe phía chi rồi, cú lo mấy giờ đi Thái này ngay mà là vì mà. In the past, patients suffering mosquito bites who came to a malaria clinic had to wait for the confirmed diagnosis results for 21 to 60 days. When the results came back, the patients might have relocated or even died. The Office of Disease Prevention and Control developed the Webcam connected microscope that we call Webscope. And these two can reduce the time of confirming from 21 days to 5 and 10 minutes. Therefore, the patient get the diagnosis from the expert and prevent severe symptoms and death in Mae Hong Son. The webcam-connected microscope, or Webscope, is developed for disease diagnosis and treatment, and deployment of disease control teams into the communities. It's also risk management to prevent spreading of drug-resistant malaria from adjacent provinces and countries. Prevention and control of malaria needs basic interventions, including the use of insecticide-treated mosquito nets and indoor spraying with residual insecticides in the community. การใช้กล้อง Webcam Microscope นะคะคือทำให้สร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่มาใช้บริการแล้วก็ผู้ให้บริการนะคะก็คือจะทำให้ทราบผลทันทีในเวลานั้นนะคะระบบของ Webcam เนี่ยก็ช่วยให้ระยะเวลาในการตรวจทำได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือผู้ป่วยไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนของโรคมาลาเรียครับก็จะทำให้อัตราการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลลดลงนะครับเมื่อโมโตจะแม่โมเฮียไว้ชีปชีอาดัมแม่ไว้ได้คอมพิวเตอร์กูป่าได้ไว้ได้ครู The Webscope was successful in Mae Hong Son province. The Department of Disease Control by the Information Technology Center therefore integrated it with the cloud computing technology in all border areas. It then becomes a whole-of-government approach. จากความสำเร็จของโครงการ Webscope ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับกรมควบคุมโรคเนี่ยก็เห็นว่าระบบนี้เนี่ยมีความสำคัญเราเลยนำWebscope ดังกล่าวเนี่ยมาวางไว้บนระบบที่เราเรียกว่า Cloud Computing System ซึ่งจะเป็นการรวบรวมเอาฐานข้อมูลของการวินิจฉัยโรคผ่านระบบ Webscope เข้ามาและมีการแลกเปลี่ยนและการพัฒนาร่วมกันกับผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่อยู่ในพื้นที่แล้วก็เป็นการขยายเครือข่ายออกไปยังส่วนต่างๆของภูมิภาคของประเทศให้สามารถนำมาใช้ร่วมกันในอนาคตต่อไปได้ครับWe improve our function and human resource capacity building in prevent and control of malaria in the remote area of Thailand by initiating Webscope for Telediagnosis through the use of cloud system technology for photo and information sharing. The malaria control program overcomes geographic barriers to timely and accurate diagnosis of malaria. We also apply these systems for other diseases such as parasitic infection. Thailand has been preparing to enter the ASEAN community by the end of this year. This initiative will be one of our efforts to share with our neighbors to eliminate malaria. The Department of Disease Control, Ministry of Public Health, is most honored to be part of the efforts to build equity in health services, not only for Thais but also for non-Thais living in border areas as well as disadvantaged people. Invest for the future. Trusted Webscope telediagnosis on cloud technology for healthy border and global communities.